hamba jotono no dia mani molo o kaham lamana subscribe khadi nor kaham kai to ni kok no manai Israel borong lithani musi saicong nani bagai lama kaini nupnogo kaisa hangke kaitu ni kokti ki tongoi bini hamari rokmanai khatung mabai ayu kolok ke tongnani tei kaisa hangke kaitu ni kok khnayagoi sraimang manai theimang lamano manani salbrum no ang bo lamano chongoi tong o kuthan molo jisuano sao tongtok sathok lamano yakare kaituni musungtui tongmani lamano sai chongnani tini ang sakno pogoi ani langmao phaimani cross no balai tongnai ang nakanna musungya borokno tini ang nakannai ang nasli tongmani borokno ang tini chubanai ani buskango phaimani jengjalrokno kha sayagoi ang tini yachaknai buinotuyoi hamya sitra sanani musungphano tini ang sayai tongnai o jisu nini musungtui ke tongmanini hano chubajari